De 26 Januar war de Vinokilo an der Luxexpo. Heibäi handelt et sech ëm e Second-Hand a Vintage-Kleederverkaf, wou een op de Kilo bezilt. Wat d'Leit dovunner halen an ob si a Wierklechkeet och Second-Hand-Kleeder undinn, dat weise mir iech elo. Wéi fënns du et, dass hei d'Kleeder zum Kilopräis verkaf ginn? Et ass engersäits gutt an engersäits ass et dann och net sou virdeelhaft, well da kann een kann een zum Beispill sech méi liicht Saachen huelen an dann huet ee méi Saache fir e méi bëllege Präis. Mee wann een dann eng schwéier Jackett hëlt, dann ass een direkt schonn op engem Kilo. Sou Kleederstécker wéi T-Shirte sinn zum Beispill vill méi bëlleg, wann s de am Kilopräis keefs, wéi an der Stéckzuel am Buttek. Also ech fannen et gutt, well et kann een halt grouss Marke fir wéineg kafen. Also ech fannen dat gutt, dass d'Kleeder esou nach eng Kéier benotzt ginn. Et ass och besser fir d'Ëmwelt an jo et ass am Fong och déck bëlleg, esou ee Kilo 30 Euro. Am Fong ëmmer wa mir an d'Stad ginn, dann gi mer am Second Hand an da kafe mer esou e puer Saachen an an esou weider, well et vill méi bëlleg ass. Also elo mat der ganzer Fast Fashion a sou ass halt all Saison kommen nei Kleeder raus an da kommen d'Solden, da keeft ee sech rëm nei Kleeder. Dowéinst hunn ech léiwer dass een Second Hand keeft, dann huet ee Kleeder déi schonn ugedo goufen, déi awer och cool ausgesinn an déi ginn et am Fong meeschtens nëmmen eemol, also fënnt ee se halt méi seelen.